yung mga... Bumukhang ano ni Cotto nun na, basag-basag mukha ni Cotto. Nagbabawal ang friction. Basag-basag mukha ni Cotto. Kada tama, luhod eh. Ano si... Lakas. Sakit eh. Ito, di ba? Ayun na, makalaban niyo sa Pacquiao. Bukol-bukol mo ka. Yung nakalaban niya sa Pacquiao, di siya makadaya eh. Pero hirap daw si Pacquiao nung nag-1. 154 siya, hirap siya. Kasi pang malaking tao yung 154. Balik sa basic. Kalimutan mo. Rocking dance. Kuya, yung balik. Sugar lang. Yan. Diba parang walang pressure. Pero pag tumama yan, tayo mo, straight. May hayanig ako. Okay? Good. Yan. Ikaw naman ang papantayan ko. Straight mo. Straight pose. Yan. Straight pose. Pose. Yan. Yan. Tama po. Nag-twist ka na. Hindi masyadong diretso to. Konting ano yan. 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 Tumama. Yes. Okay. Last two. Punta ka sa akin. Tapos 1, 2. Ibalik ka ulit lang. Forward lang sa akin. Normal lang. Normal lang po. Okay. Okay na. Isang atras lang. Mas wato. Okay, atras. Forward. Good. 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 So on. Sige! Si kuya mo! Si kuya mo! O sige, sabihin mo ha, sali rin siya ha. Okay? O. Mahilig ni mga kabataan ito eh. Mga anak, mga tamaan tayo. Parang video. Kaway ka doon. Oh, shut up Kaway ka ka. doon. Kaway ka doon. Oh, shut up ka. Okay, kuya. Ito ay book. Book. Review. Okay. Huwag makakalimutan yung twist mo kanina. Same lang yun. Ito yung kay... Okay, dito naman. Yan naman po mauna sa likod. Okay, good. Report. Report. Okay, good. Gilid. Okay. 4. Relax lang. 3 and 4. Good. Last one. Relax pa. Relax pa. Relax pa. Okay, relax. Good. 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 Relax. Good. Come on. Relax. Good. Good. Gilid. Good. Yan, yan. Yan. Relax. Siko. Relax. Ang siko. Good. Good. One. Relax. Pakiwin mo. Yun. Ako na lang tikman mo. Good. Pagmandun. Bago ka? Kumanto. Okay. Bago ka. Oo, para sa video. Last 9. Last 8. Good. 7. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy. Parang ano sa'yo? Malumanay na konti. Parang ganun ba? Malakas to! Ha? Malakas.
Yung mga... Last two. Next part. Kalmahan. Kalmahan. Walang mura, walang walang gigil. Para mas mabuild natin yung ano. Good, come. Last one. Last. Last five. Come on. Good. Good. Come on. Good. Oh, nawawala. Nawawala. Good. Come on. Gigil lagi.